Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 26 tarík, 11 mac, 2024. Aijja yó aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáinggar update loiyóre. Hás gorí Bútidong tounor mazé ek ek farar mazé kessú kessú farattún Mog bagiye añára Ruáingga ókkolóre uçí zatói hoiyé dé, yián ekkán hóbor. Ar Bangladecór mazé zennúa noiya petition óiye, raza óiye, Dhakthor Muhammod Yunus sábe añára Ruáinggaré loiyóre kessú hotá hoiyé. Yar age Dhakthor Muhammod Yunus sábe añára Ruáingga refuji óiye dé híinoré Mog bagilloi hotá hoiyóre, Mog bagiré gosá dibálla hoiyóre kessú hotá hoil. Yián ore giyói dé hailla yó amotto mitingor mazé kessú hotá hoiyé, yián ki hoiyé dé onoráre fore ze buzá diyum. Tóile báiyain, age cúru gorí añárár Bútidongor mazé Mog bagiye zennán Alidong hoiyóre fara asé, híyanor asé, híyanor mazé 200or uore femili asé. Alidong hoóde fara híyanor mazé 200or uore femili asé, femili híinor héçe zaiyóre Mog bagi ókkol hoiyé dé, añáráttu fara yián lagibó, tuáñra manúic ókkol uçí zoogói. Zodi ki tuáñra uçí nozoódde óile añára bola zori gorí tuáñráre tulí diyum, tuáñrár górbari ókkol añára bola zori gorí báñgi felaiyum. Tóile tuáñra nili sóot táite, tuáñra nóomaite, tuáñra izzotot tákite, tuáñra kemp gólogói, IDP kempot gólogói. Héen gorí elan gorí diyé. Tóile hás gorí añárár Bútidongor mazé zedún Ruáingga asé, aijja ek fara ena uçí zatói hoiyé, háilla ar ek fararé uçí zatói hoibó. Endilla endilla gorí tará Bútidongor tounor mazé, yar age aññí hoilam, Bútidong tounor mazé Ruáingga musúlman hoóde híin ekzonor dón tákite nodibó. Zodi ki tákedde óileyo, tarár gulam hísabe, tarár tabbe hísabe, tarár gór hísabe táki faribó dé. Añárár héstan loiyóre, añárár giya loiyóre añára táki nofaijjúm Bútidong tounor mazé. Hálot héndilla óiye. Zodi ki zodi Mondhúr dóilla óite óile, Mondhúr mazé añárár báiyainde Arakan Rohingya Salvation Army ye thaime thaime taráre maronor zoriya Mondhúrttún sáf gorí añára Ruáinggaré tulí di nofarér. Toi añára Ruáingga zodi ki arekkaná gorí dormikká óito bóli ebberene tulí di nofaittóu. Yala ekkaná gorí elan gorí di notóre, tuáñrattún rasta hañsa zendilla fara ókkol asé, iínottú uçí zagói foribó héen hoiyóre elan gorí notóre Mog bagiye cót cót manúic ókkol toiyar ói giyói, thiañ 100 lak thiañ dóre ekzonor matá gona Bormá thiañ 100 lak, 100 lak thiañ di Rengumor uzu, Mandalor uzu, Ormikká zaibóilla tará nal gorí felaiyé dé, thiañ haré dibó dé híin? Mog bagiré. Zeén niki fakkára zukkára Mog bagiré tuangor gorí felon, añára Ruáinggar zendilla focá ola ókkol, elómdar ókkol asé, etarár ham óilde fakkára yóre Mog bagiré dóro goron, Mog bagiré focá ola banai felon. Ekzon matá gona 100 lak thiañ dóre óile 1000 manúic giyé héen gorí thiañ boská bori bori, plane, helicopter bori bori ana foribó. Toi tará híin loi roóde fakkárai añára Ruáinggaré zulúm gorér. Mor Ruáingga zati ókkol, hás gorí decór baár kúle zendilla elómdar ókkol, koumolla báfa sinta goródde asó, onorá Bútidongor hálot yián ekkaná gorí dil diyóre soó. Aijja Aliyongor manúic uçí zaibólla elan goijjé, tará ocántir mazé fori giyé goi. Nozailé tuáñrár gór añára báñgi felaiyum, tuáñráre añára bola zori gorí tulí diyum, héen goijjé, tuáñra elan goijjé, ya tará dhorot ói giyé goi, dhorot fori giyé. Tóile aijja hé farar hoiyé, háilla ar farat hoibó, ar din ar farat hoibó, eén gorar mazé koum beggún dorbedor besára gorí felaibó, beggún kemot golai felaibó. Tarár fikír óilde, tarár politik óilde, Ruáingga zendilla Arkanor bútore 5 lak ottú 6 lak asé, beggúnoré kemor bútore golai fela faijjé héen hoilé tarár cánti. Mogé yó ar militari hókumote yó tarár kulhal mili tarár polisi óilde Ruáinggaré kem golai felon, Ruáinggar héstan notáka gorí felon, Ruáinggaré besára dorbedor gorí felon. Tóile aijjó añár Ruáingga zati zendilla Arkanor bútore 5 lak 6 lak asé, iín beggín dorbedor óiye héen hoói nofaribá, óde óde musolmanor górot. Dorbedor óiye, ek farattú ar farat zai óde óde añárar Ruáinggaye ekzone ekzonor sára di héndilla gorí raikké, ya muúmikká thaimor mazé aiyér de híin, ya maincór góror mazé zaibolla nohoór. Ya tuáñra Hoçé zo, kemor mazé, IDP kemor mazé gólo goi, héen gorí tará directly hoór, tuáñra ela IDP kemot gólo goi, tuáñra fara sári neli zo goi. Héen gorí tará torfóttu elan gorér. Tóile mor Ruáingga elómdar ókkol, síyasi goródde báin ókkol, duniyaré buzái faro, koumoré buzái faro, ze honó surotor uore hondilla goillé añárar koum sóiyi báfe zar góror mazé táki faribó de yíanoré ekkána gorí báfa sinta goríba buli acá gorá zar. Tóile mor báiyain, ehón aiyí Bangladecór mazé zennúa noya pedísan raza óiye, Daktor Muhammod Yunus sáb, yó uggúa yíantu 2 mac age uggúa mitingor mazé ekkada hotá hoil, zennúa Arkan Armi asé, hétarar hál haliyó sailé, maáni hángam tángam loi tará uggúa habil beça. Mog bagir hotá hoiddé. Tóile Daktor Muhammod Yunus sábe keén thaijjé, maáni itará sóiyi sóiyi Arkan loi félaibo 2025-or bútore, etará hókumot goríbo. Tóile aññí e Ruáingga iínoré, zendilla gorá foré, thiañ diya forók, hotá diya forók, leká forók, zendilla gorá foribó forók, zendilla zimma ówa foribó forók, Mog bagir átor mazé, Arkan Armir átor mazé, Ruáingga iín añára 12 lak Ruáingga Bangladecór mazé refugee asé de iínoré Arkan Armir átor mazé gosá diyum. Hénkoi Tueme Nang loiyóre, Daktor Muhammod Yunus sáb loiyóre hotá hoil. Tará hotá yíanor mazé razi ramma no óil, utaré ekkána gorí fohórai gorí giyói. Maáni, Mog bagi hotá zaddo maáni aññí uggúa habil beça. Añáre uggúa Bangladecór dóil uggúa decór razaye añáre refugee hodún gosá dibo héen gorí de ítara añára de uggúa habile. Héen gorí te habil kúala ebbe Bangladecór dúmottu lager. Bangladecór manúic eke eke hoóp banóre dóri félailó de. Tóile ya Daktor Muhammod Yunus sábe sáf gorí buzí faijjé Mog bagi hoóde hín hoddúr terrorist de yían, hétara hoddúr naharman de yían, tarár power hoddúr de yían, hás gorí ehón Daktor Muhammod Yunus sábe buzí faijjé. Tóile giyó de hailla zennúa Dhákar mazé boithók goijjé, tará miting goijjé, mitingor mazé hotá yían abar wabes tuli ainné. Tuli aníyore hoódde, yar age aññí zendilla hoóilam, hoóilam. Aijja aññí kissú hotá hoóite saidde Ruáingga iínor uore, zennín aññí yar age Mog bagir, Arkan Armir átor mazé aññí Ruáingga refugee iín diyum hoóilam, berkúl yían ói no faribó, aññí bicí tazarak gorí saiyí. Aññí Arkan Armir hálot bicí buzí saiyí, Bormar hókumotor hálot bicí buzí saiyí, Ruáinggar hálot ó beggún buzí faijjí. Eén óile Arkan Armir átor mazé e Ruáingga zati iín diya no zaibó héen koi sáf sáf gorí elan gorí diyé. Eén óile añára onora buzí faridde ki, Bangladecór razaye yó óilde buzí faijjé de Arkan Armi hoóde íba hondilla ítara power hoddúr de yían. Tarár power hoddúr héen goilé, maáni Ruáingga muzulum zennín asé, hórat magi hár, mas sai hár, rasta rasta dargó feçai hádde, iínoré zulum gorí fare de, eddúr be tarár power. Yían Daktor Muhammod Yunus sábe yó buzí faijjé. Hétolla sáf sáf gorí zuab de félaiye de, yar age aññí tarálla hotá hoilé yó ar noóibo, etará Bormar hókumote sáf sáf gorí hoói diyé de, Arkan Armi zennín asé, ibá uggúa terrorist, Bormar ekkán zagattú decthík ekkán tará dhañri goittó saádde. Hénkoi eke eke dui sair fañs bar háñt bar hoiyé Bormar hókumotor torfottún. Bormar hókumote zeddúr niki Arkan Armire terrorist torabolla duniyare zanaiyé, lekí hóborot boóut dhoilla bodhoilla. Héndilla añára Ruáingga tonzim sairgó fañssúa lóti dhoóñr dhoóñr larái gorédde tonzim asé añára Ruáinggattún. Eré bútore honóggua tonzimoré don héndilla dóri ibá terrorist héen nohó. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA ye 2016 mazé 9 Oktoboror din Mondur uttor tana cókore mari hól dafáiye. Tará hoói nofaitto néki? ARSA hoóde ibá terrorist héen hoói nofaitto néki? Nohoibó. ARSA ye marilé yó tará mukkóttu hoiyé dé, añára zaga saáidde noó, añára hók saáidde. Añárar hók zetodin noóde, etodin foijjonto añára mariyum. Tará héndilla gorí sáf gorí buzái diyé dé. Tóile yíanolla bóli añárar Ruáinggare tará terrorist bóli hoiyóre tará social mediar mazé duniyar muúntu aiyóre hoói nofarér. Añárar ki mozolum, añárar hókolla añára duñridde, añárar juan ókkol uiththé dé añárar hókolla bólla. Tóile Mog iíne kiyólla zedin 2009 mazé tará dhaá íba baindé Arkan Army hoiyóre, Tóile 2018 cúrur mazé zaiyóre tará maramari cúru goijjé. Zendilla niki añára Ruáingga zettó homi giyói 2017 mazé, añára Ruáingga 10 lakottú 12 lak Ruáinggare Bangladecór mazé refuji ówa faiyé. Mongdur, Butidongor, Ratidongor manúic beci sá giyé goi. Zeçé 40 lak, 30 lak, 35 lak manúic tákito dé, héndilla ekkán zagar mazé 4 lak manúic asé dé. 40 lakor zagar mazé 4 lak manúic asé héen goilé, battile tuailé 10 zon tuai no faibó, héndilla asé dé, cína citta, añsára citta fán. Héndilla thaimor mazé, Asimor mazé Mog bagi ibá uçí hoóde añára yó marir. Añára hoóde zaga yián añárar, añára lefá laiyum héen hoi, baade tará maramari cúru. Zeéndin Bormár hókumotor átor mazé militari accíl, militarir mazé Arkanor hélakar mazé Rekan Preni hoóde zaga yiánor mazé tin borator, dui boratottú aró bec Mog accíl. Militarir hókumotor manúic. Tóile hín bór gorí beggún Arkan Armir mazé farai, baade militari mara cúru goijjé. Tóile ítara lattár mazé nouwán thoón lóti kobza gorí félaiye. Tará hoité 11wán thoón kobza goijjé héen hoi, dahá zadde nouwán zagar mazé tará bec ar hom Ruáinggare zulúm gorí farer. Ruáinggattú gór haindé thiañ diya forer, duan goilé thiañ diya forer, fuan bidecór mazé ailé thiañ diya forer. Iín de asé Ruáinggar uore hókumot gorí farer dé nouwán thoónor mazé hom Mog bagiye nouwán thoónor mazé hókumot gorer Ruáinggare loiyóre. Yar age yó Arkanor mazé militari hókumot goijjíl dé yó Ruáinggare loi. Saiyó mor báiyain. Arkanor mazé añára háñtto zati así. Háñt zatire honó zatore Bormár hókumote hókumot no sola. Kiyóre solaiyé dé? Añára Ruáingga zatire. Añára Ruáingga zatire hókumot solaiyé dé yó, baade yó añárare endilla ekkán hók dá no dé, añára Arkanor miçir mazé gúnzai fari dé endilla hók dá nái añárattún. Ekkán yai kepra hoi, kepra dito, 18 bosór furai baade, dóla kath, Bangala hoi, mane toitta sára di de dui ek dinolla aiccé de endilla eriya. Hétalla ek górottu arek górot zai añára táki no faittam. Mondu zate tinnúa saigottu garittu lama foré, Bolibar zate duwá saigottu garittu lama foré. Toi giya buzí no zate punzar lei bana foré. Endilla bout dhoilla bout dhoilla añára Ruáinggar hálot ókkol soli soli aiccé. Tóile Bormár hókumote yó Ruáinggare loi goijjíl dé, guñça 45, 50 bosór foijjonto Ruáinggare loi goijjíl dé hókumot. Tóile ehón Mog bagiye nouwán thoónore kobza goijjé hoódde héçe yó ode ode Ruáinggare loi gorédde hókumot. Etarar ham óilde Ruáinggare zulúm gorón. Tará dinúa plan gorí Ruáingga dóngco gorón, Ruáinggare kemp gorí felon, Ruáingga nizossó kessú no tákon. Eçé aró fúañti fúañti añára Ruáingga tal doiya beci. Ze tará hé tarár fúañti Mogor fúañti tabbe goríbo, taráre ekká ador goró fán goríba. Hamainna fuaindóre beggúne ador goró no, íte bedini ók goi, íte kafer ók goi, íte ze zat ók goi, zodi ki te añára thiañ hamai dere goile tará ador gorá foribó. Tóile añárar zendin Arkanor bútore fañs só kelas, hát kelas sonna foijjonto fuain asé, yíantu añárar uggúa murubbiye hoil. Zendin hoóde sair kelas ottu hát kelas sonna foijje, iín beggún tabbe. Híyattu oure zendin foijje, hát kelas ottu 10 kelas zendin foijje, iín beggún kom bec óiya. Ebbe ama mazé din áñçi no zano óiya. Tóile añárar hálot hondilla gorí uzu ói aibó? Añárar hálot cúd óibolla ebbe rasta nái. Hátalla Arkanor bútore gunóre aros no gorír, hás gorí decór baár kule zeéne añár Ruáingga zati elómdar ókkol asé, Bangladecóttu cúru gorí zedún Yurúp dec ókkolor mazé, Asiyan dec ókkolor mazé añárar Ruáingga zati elómdar ókkol asó, onorá Arkanor uzu nozor do, Arkanor mazé zeéne añárar maa boin baf báin asé, iínoré tará aró besara goríbolla rasta dóijje. Tóile mor báiyain, ehón laásottún ekkada 2 minit gorí aññí hotá hoói, onorá mehérbani gorí eddúr zodi ki hotá fúinno de óile, ar 1 minit 2 minit aní hotágan fúni zo. Giyói de háilla Bangladecór kemp, 2 lombor kempor uggúa hédmazi hoódde, héndilla uggúa manúic háth ói giyói. Tóile onorá beggúne fúinno de óibo, aññí tar fothó no dahár, aññí tar namó no loir. Aññí zendilla zendilla maincór nam loiyóre cúñçi borbar no diyum. Giyói de thaimor mazé bicí hóraf bebohár goijjé de asé, ar hóraf hóraf maincóre nam dóri ethék goijjé de asé. Kintu aññí dile dile uggúa endilla erada goijjí, mumkin thaimor mazé hósara jinícoré galot loiyóre galán hósara no goijjúm. En óile héndilla maincór namó no dóijjum. Ar zodi ke manúic uggúa mori giyói, mori zargói, héngori manúic hítalla dua gorédde óile, ze dua goré tar maa bóin endilla de galali goré diya. Social media mazé endilla viral soler giyói de hailla lóti ítar mamala yián. Manúic híte bóle homottún 1000 añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr fuain ókkol Bangladecór muhajirin kemottún dóri dóri óri hókumotor átor mazé gosá diyé. Ar híte uggúa commander bóle zalemor commander. Hítar hókum loiyóre cót cót manúic ókkol kotol goijjé. Híte uggúa comment goré de uggúa manúic, comment de de manúic. Tóile híte commander ó, híte hénnazi yó. Beggún kiyólla solé de? Gar bóle. Zendilla niki mor báiyain, añára kissú hádis fúni de híntu buzí fari, Allar Kuran sailé híntu yó buzí fari. Allaye thaim di saá de eri nodibó saiyó. Zendilla Feruwainna, Nomuritta, zeto dhoóñr dhoóñr kafer ókkol accíl, etará uddún Allattú hári no faré, koumoré zulúm gorí faijjé dé, zatiré zulúm gorí faijjé dé. Allattú honókiyé basibolla nái. Tóile ze zeddúr lamibó, híte héddur bizibó. Mor báiyain, bicí gorí dilor mazé rakíba yián. E manúic itar isthiri guñça fúni sailé, gar lou, gar keñcór gujja gujjattú lou niyóile guccáiye. Aijjó bóle no more, dhakthar hánar mazé asé. Giyói de yíantu 2 din age, 3 din age, añárar uggúa bái, freedom fighter bái, Arakan Rohingya Salvation Armyr ARSA r fua, Arkanor mazé jihad goittó giyé de, larái gorédde híntun 6-7 mac, 1 bosór baade Bangladecór kemor mazé nizor femili loiyóre dehá goríbolla aiccé. Tóile onorá yar 10-20 din agottún fúinno, añárar zedún tonzim ókkol asé, iín de asé Bangladecór kemor mazé beggún uggúa ói giyé goi. Mani ek dhaire ek dhaire zulúm no goríbou. Hone eddúr de no, añárar Moulana Muktar sábe yó yián nize baze hoói aiccé, añára Bangladecór kemot ekzone zulúm no goríbolla uggúa óiye de ói, Arkanor babute, larái gorár babute honó baza nái hotá yiánor mazé. Héen hoiyóre sáf sáf gorí añárar Moulana Muktar sábe yó hoiyé. Tóile añára nize bazi hoiyé onoráre. Añárar freedom fighter tarálla hoddúr gom óiye dé, kemolla, kemor mazé añárar báiyain ítara 2-3 bosór, 4 bosór fán faáror bútore, zongolor bútore, fukore, zukore hábai, 4-5 bosór baade larái gorí gorí Bangladecór kemor mazé nizor femilire saibólla, biçi fon asé, biçi fon saibólla, ar biçi fone bafma saibólla, endilla gorí aiyé dé óile tará dóri de felaitó. Yián lói tará kessú hotábattára hoói, añára azar óile uggúa koum, añára e Ruáingga noóileyo, añára musúlman Islam dórmo mani de koum héen hoói, tará uggúa hotá báñgil. Baade yó ekbar tin zon, ekbar dui zon, ekbar háñt zon, hédinna dui zon, yá motto ek zon. Tará dhil gorí uggúa ói zaigói, ettefak ói zaigói baade añárar ARSA r fuain guñça 22 zon lóti fuain dóri felaiyé hókumotor átor mazé. Tóile yíantu 3 din age ze báiwaré dóri diyé, hé báiwa yó honó añár dóil tuáñr dóil leçer feçer manúic noó saiyó. Híba yó uggúa de comment de de héndilla uggúa manúic. Baádur fua, larái goré de fua accíl. 2 bosór, 1 bosórottú beci, 2 bosór lóti faáror bútore fukore zukore hábaiyóre Bangladecór kemor mazé nizor femilire saté asé de thaimor mazé e zollad zennúa háth ói giyói, híte dóri de felaiyé. ARSA r fua héen hoói. Yíantu kessú din age dhil goijjé de hondilla, añára ek dhare ek dhare kessú nogoijjúm. Óde óde bái ibáre dóri hókumotor átor mazé gosá diyé, rakí nofaribó. Giyói de háilla neeli aigiyói. Ek din raikké, tar foddin de tomar neeli aigiyói. Hotá yían fúni ite neeli aiccé de sáf sáf gorí fúinna motton háth óigiyói. Asimor mazé ek gattat bóle kirkirai, galottú fena aiyér. Kessú óiye de no, súnna gin. Foila cúrut hoilam fán, Allaye thaim de de, Allaye eri no de saiyó. Tóile mor báiyain, yala híte biúic ói giyé, ki óiye de, ki óiye de, beggún dóra dóri gorí honó dhakthar hána leigiyé. Eçé social mediar mazé aiyóre group ot ók ar Facebook ot, YouTube or mazé giyé manúic íba no more, héen gorí no more de hoó de ítare de galali gorí yala. Hálar fuañle tar dóil manúic mori zogói héen hoó de. Ó báiyain, Duniya yiánor mazé, sair diniya duniya yiánor mazé gom ham goríba, musolmane noóileyo oinno boddin mane de iíne uddún tuáñlla dua goríbo, bála ham goijjó de óile. Zodi ke tuñí bura ham gorí, zodi ke duniyaré daháiyo de óile, tuñí moille uddún hoboror mazé gali foóñsibo, gali goríbo. Zeddúr tuñí bálai goríba, heddúr tuñí hoborot faiba, zeddúr tuñí burai goríba, heddúr moille faiba. Tóile e manúiccúa mori zogói, hás gorí moribólla honó dua gorí nofaré, dhakthanattú ziyata nonilók. Ite zettór mazé házaro házaro añára Ruáingga báiyaindóre ite ekzonor zoriya duk faiyé de óile, héndilla manúic abbar zodi ke Allaye ítare sústo gorí gom gorí tuillé de óile, aró héndilla házaro añára Ruáingga duk faibo de asé. Eén óile ite gi góille de, híntu ebbe hoborot gólok goi. Ze rasta báiyeri háikka goríri, terak gorí tará dhakthana loi giyé, híntu górot nuaiyók zinta, ite uzu uzu tar zagar mazé zok goi. Acá gorí de mor báiyain, hotá yiánoré onorá sáf gorí amól goijjó buli acá gorír. Hás gorí mor báiyain, ze zeddúr lamiba, héddúr biziba, duniyar sair diniya duniya yiánor mazé gom ham goillé duniyai dua goríbo, zodi ki hóraf ham gorí giyó de óile moille uddún koum tíyaiye boddua dibo. Añár hotáre eddúr mazé céc goillám. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor bídiyo bídiyo só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.